Mama wakwaba aha GC and page so midin e de adwoa searching ene ni dey di kan ya wo de ehwe me a mesro na wa subscribe to my channel uwi ana do nsa emia bell ne so ube ya notification ene sa ne news e de betum bia ubenye bia tie anase ubenye bia hwe e wo GC and page ha Felix Afia eye Facebook blogger o blog de ma NPP amayoku no na ono ena o host program wato ne din political zone na Felix nende wa kanadwen e de atre Afia Pokuwaa a wo fe ne Vimle do journalist e wo Ghana hanom na Felix ne nsema o ka kire Vimle di na ne se kamia koye se Afia Pokuwaa no oni ntete wo fie ne maame atete no kamia koye se o kasa asaniti o de abho Felix e kire se ohun journalist a wa bon te se Afia Pokuwaa da he on pe researching ye on pe reading asem no te ye to na suma no abetena TV so na radio so no baba nanum enti Felix ndi wa kana dwen di akere Afia Pokuwaa anya asem keto akra na de enti a Felix akeka na dwen di akere Afia Pokuwaa se onye research on read kra no abetena na otutu bi maga na fo mpenefo na otu futu edi gugana fo yi ani na ne se Vim lady e host program wato ne di jaso ewo okay FM na normally no Afia Pokuwaa efre Ghana form wo outside ene po Ghana form wo Ghana hanumi na eje omo adwen efa eniama yekoso ewo oman Ghana emu na Afia Pokuwaa ni program bia oye na program na Afia Pokuwaa ekrese economy no kamia kwaye se e crash down bibia say wo Ghana hanumi anya asem keto akra ene nyasem Afia Pokuwaa twabo MPP fo mpenefo na Felix Afia ekrese Afia Pokuwaa no yehu de yew wo first kwani de enti a omoto wo di Vim lady se na wo Vim wo kan de kware no kamia kwa isisi wo amane e na wo te radio se na wo di nsem hu wo kasa ayete se wo ni manners wo ni obubia magana fo mpanefo na Felix se de ne ya akra se Afia Pokuwaa wo pa desua na mo de adofo yenti nsem a Felix na kasa e de etudwa anase nsem a oka e de ekire Afia Pokuwaa Vim lady. Let me get to the reason why I came. Okuja to block what the on train. I'll talk to him later. And video ya me boy me ko fan wo baby or see a friend fix Ghana. Na a Vim lady Afia Pokuwaa video. Now me see a video no first 2 minutes na me who said that girl is the most shallowest. Not Jenny sa. I'm sorry. If you're a fan of Afia Pokuwaa, I'm telling you, not Jenny sa. Now or you're very, very ungrateful. Ebra na MPP ni dino. That take creative space now. Anka wu nya kwan. Anka wu nya kwan. Me say, me pe ene minister obeka kire me say ni sika wo de ya adwuma na free ono ani botom na free finance ministry. Yes, any. Me pe ene minister, ene sector. Wo de wo say wo sector no enya finance minister na copes come out na wo de project. Peja wonsa ne yenhwe onse wani mu egu asinti wuntumi ma wonsa so eye beye ne de ma motafreye mutie eye beye ena mo ma NDC for dada mo anka modi ko jimi because na omutu na papa no o make you party no unpopular o make you party no unpopular o make you party ena mo so jimi sem mo perokwa interest na mo MPC a mo pedi dinti mo pia na de ne share ebo ase and me Ken, like I said, posterity would be the person that will vindicate you. Papa we releasing every year. Right now we are talking about education minister and all so say finance minister releasing 2.9 billion for education man on free education. Mokai say mahama si ono over 2 billion crop for free education. Say mokai. But papa we dia wa just said 2 billion no e de boa Ghana ma. Woni a womo papa ni womo maame no mu ni bi. Woni a womo papa ni womo maame no mu eni bi. Enyankama. Emema kwasi ampafo bi a anhwe ye ma emmenti. Mama tutubotom fu agimifu bi a ye ne ma wo ne ya nhwe omunti no enne mo hwe de ekoso. But papa hwe wo best school.
Waman eduane. Waman the textbooks amana tadia man mpaboa. Na wabeka kyerem say sa gari olonka mienu. Sardine miensa. Sitono kurawa na aye ni fie. Anaso obeko hema we eje ono akwaje ayi sabe kese ne baako. Ene abonkuruwa. Kese beka se NPP ni wonya na wo de ade ya be wona kuno kese Jimmy na. I want you people to look at this. Honorable TK. Because the road has security implications. I am pleading that we will take the Highways Authority to court. No. Did you listen? Just say, oh my God. Yes, we have to social media. Ni e kwa ni na tin. Cause akwasiampa for boys bia ye nim how a system work. Because a Jimmy for to say Afia vim lady Pokuwaa no mo a wo they just want to be noticed. Kasa nkwasia kasa kankura se kasa the aye kan ye ntiase. Sometimes I wonder what kind of education background that girl has because so school papa dia na nyene school na mo ano. Vim lady, look at this video. I want you to play this video on your page. I am pleading that we will take the Highways Authority to court. This is what is happening in Parliament. This is Cynthia. Just say, Kwabna don't cut down in any. Na ohun say eye KT ha mo no hesa say tihiru pa de che say ewurade nyankopɔ me nua yi che say me ya de eye serious kura no hwede ya wo ye me wa ha na sabio yani a yakasa enko parliament me ka ho yani a yakasa enko ba bia no ne ya nim say ne NDC fo no na edoso. Yes, sorry, na NDC for frema look London. Ne nimsa ben watwen kwan wo ba fon sa mempabo ase. Ne ya betene social media. And Akufado, your head. And Akufado, you are this. And Abaumia, you are foolish. And Kwasiafo anyansa ni mo ma me mutrimtiman yanja mu nyansa wan fa nyansa wo mo. This is parliament. I had another video I was going to show of your champion commando Sam George begging Chairman Sabonsu, and don't worry, me the beba. Begging Chairman Sabonsu say, or the Bibia Bentino, Chairman Sabonsu ya day, and push agenda no on the side of Homano.